niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Yuav tsaus ntuj no ces tuaj de txiv zaj na, txiv zaj liab liab tag kev li ces tuaj de txiv zaj. Tsam ib me ntsis ces noog ho muab tho tas thiab yom. Ces peb sawv daws mus de txiv zaj ua ke na, kuv coj nej nrog kuv peb mus de txiv zaj liab thiab. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg leej twg nej xav noj txiv ntoo qab xws li uas txiv zaj los puv luj los los yog hais tias lwm lwm hom txiv yom, nej xav noj kom qab qab zib los tag kev ces kawg tuaj noj peb lub teb chaws no xwb na, nyob Nkis Yaj na. Txiv zaj mas peb yeej tos kom siav siav kiag ntawm tsob ntoo peb mam de xwb ces yeej tsis muaj qhov yuav tias yuav qaub los yuav tsuag li na. Nyaj qab qab zib kawg nkaus li na. Tuaj txog kiag ntawm peb chaw ces tsis tas hais them nyiaj li na, noj dawb xwb na. Peb cov niam txiv tub mas tuaj de txiv zaj tau lom zem kawg nkaus li na. Me nyuam qos los pheej ua vam ua vab mas cov niam txiv tub tuaj de txiv zaj tau lom zem tshaj plaws. Tuaj na, tuaj noj txiv ntoo nyob teb chaws no na. Peb Hmoob Nkis Yaj mas siab zoo tshaj plaws na. Tuaj txog ntawm peb teb chaws ces tsis tas hais yuav them nyiaj li, noj dawb xwb, noj kom zoo siab li na. Cov txiv ntxim qab li no xwb na. Ib tsob mas txi ntau ntau li no na. Qhov no mas twb yog nws txi sib thiab wb twb tuaj de ib lwm ntxiv ib lwm lawm yom, ces thiaj tseem tshuav li no. Noog mas muab tho zom zaws li no xwb na. Tos liab xwb ces cov noog no ces liab xwb ces nws yeej muab tho li no yom. Ces yuav tsum tau muab de ua ntej thaum nws tsis tau tho, yus thiaj li tsis khuv khuv xim, ho tsis li ces nws muab tho li no ces khuv xim na. Nej sij hawm plawv yom, tej zaum ib nyuag tsaus tsaus nej tsis pom, tshav kub kub nej tsis pom, sis lub plawv mas liab ploog ntxim qab kawg nkaus li yom. Cov txiv zaj no mas nws qab zib na. Cov liab no ces nws qab zib dua cov uas plawv dawb na. Cov plawv dawb ces nws ib nyuag uas qhov qab zib ces ib nyuag tsawg me ntsis cov liab no yom, ho cov liab no ces qab qab zib kawg nkaus li. Noog mas tho zom zaws xwb, khuv xim tas tas li, tom ntej no los noog muab tho zom zaws li na. Tej lub no mas loj kawg nkaus, tej lub no mas yog muab luj kis los mas yeej ze li uas rau xya puas nqas li na, tab sis mas noog muab tho tas tsheej sab li no yom. Lawv muab tho li plaws ces lawv muab tho li tawv ces lawv noj lub plawv na. Ces tas tsheej sab li no ces yeej xiam pov tseg nkaus xwb na. Khuv xim tag kev li. Txiv zaj no mas tsis hais yus mus yuav tom tab laj noj los yog hais tias yus tuaj de ntawm tsob ntoo li na. Yog hais tias nej xav paub hais tias yuav ua li cas yus thiaj paub hais tias lub txiv zaj ntawd nws qab zib los tsis qab zib yom. Thaum tsis hais nej mus yuav tom tab laj los xij li, nej mus yuav tom tab laj los nej saib uas lub txiv zaj yog hais tias nws nruj nruj es nws tsis muaj cov nreej ntawd lawm, nruj nruj nreem xwb ces lub txiv hauv cov txiv lub plawv hauv thiaj li qab zib. Ho yog tias koj ntsia uas sab nraum no mus zoo li uas nws tseem mos mos tab sis nws liab liab xwb na, ces nws tsis qab zib na yom. Tab sis cov uas liab liab no mas tsuas yog nws liab daim tawv xwb ces hauv plawv ces yeej qab zib li os, tsis zoo li cov dawb os. Cov dawb mas yuav tsum kom nruj nruj mas thiaj li qab zib, ho yog tias tsis nruj mas tsis qab zib na cov dawb na. Ib me ntsis kuv mam li uas mus yees cov dawb rau nej saib thiab hais tias zoo li cas yus thiaj paub hais tias hauv qab zib los tsis qab zib yom. Cov liab no mas tsuas nws liab xwb ces nws yeej qab zib li na, nws tsis zoo li cov dawb. Twb yuav tsaus ntuj los tshav tseem kub kub kawg nkaus li thiab na. Tshav tseem kub kub kawg nkaus li no. Kuv yuav qhia me ntsis hais tias cov txiv zaj dawb es, yog tias thaum nej mus yuav tom tab laj es nej yuav xaiv lub zoo li cas nej thiaj paub hais tias yuav tau lub qab zib los tsis qab zib na. Cov txiv zaj dawb ces yog hais tias thaum koj mus yuav ces koj yuav tsum xaiv tej lub uas kom cov nreej no nws puv puv zoo li lub no na. Cov nreej no nws puv, nws nruj nreem, koj ntsia zoo nkaus ntawm lub txiv no nws yeej nruj nruj yom. Nws yeej nruj nruj li no na, ces thiaj li qab qab zib, thaum nej yuav los txog ces noj thiaj qab zib. Ho yog tias nej mus xaiv cov nplai no nws tseem ua vau vau los rau pem lub ntsis no yom. Nws tseem vau vau pem lub ntsis no ces zoo li nws lam liab tab sis mas nws mos mos kawg li na, ces thiaj nej yuav los noj ces nws thiaj li qab li kua muag xwb. Ho yog nej xaiv tej lub kom nws nruj nruj es cov nplai no nws twb nrhab tas li no lawm ces thaum nej yuav tau los noj ces thiaj li qab qab zib thiab thiaj li tsis nkim nej qhov nyiaj na. Kuv qhia me ntsis li no txhawm rau cov uas tsis tau paub es pheej mus yuav tom taj laj noj es pheej nej tsis paub ces nej tias o cov txiv zaj no mas tsis qab yom, tab sis mas tiag tiag mas yog lawv de mos mos ces lawv tua tshuaj rau kom siav xwb ces nej yuav los noj thiaj li tsis qab. Ces qhia li no rau nej sawv daws tau paub es txhawm tias nej mus yuav tom taj laj los nej thiaj pom qab xaiv thiab. Zoo li ob lub no na, ob lub no ces nws yeej siav lawm thiab tab sis mas nws tseem tsis tau siav heev yom, koj noj ces nws tseem muaj tsov qau na. Ob lub no na, de tau dib los no ces kom kuv tus Tsis Lis phua peb noj na. Txiv zaj ces muab tso saum pob tawb yom. Cov dib no yog dib pag na, tab sis cov uas lawv muab phas tau zoo zoo no ces cov no ces yog dib pag Fab Kis. Peb pheej muab hu li ntawd na. Tab sis yog peb cov Hmoob hu ces peb tias dib pag. Ntxim qab na, zoo li no chais tau lub plawv mas daj rhuv li no mas qab zib kawg nkaus li na. Qab zib tag kev li na. Kuv tus Tsis Lis phua kiag ib nplais ces kuv tus Tsis Lis noj kiag rau nej saib na. Cas qab zib npaum li cas na. Tsis Lis noj kiag nplais ko rau cov niam cov txiv cov phooj ywg lawv sawv daws saib tias qab zib npaum li cas sob. Puas qab zib os? Qab zib tshaj plaws na, cov dib no mas coj mus muag nram taj laj mas tsis txaus neeg yuav li na. Yog lub caij muaj ntau ntau lawm mas kuj tsis luaj twg thiab, tab sis lub caij no ces neeg tseem cog tsis tau laib li mas lawv yuav mus noj mas lawv yeej uas rov qab tuaj nrhiav xwb na, cog tsis txaus rau lawv yuav na lub caij no na. Qab zib li. Kom kuv tus Tsis Lis phua nplais no kuv noj na, nws noj tas rau nej saib ces thiab no kuv ua noj rau nej saib tias qab zib npaum li cas na. Cov no ces peb cog peb xwb ces peb tsis rau chiv qab zib, peb tsis rau chiv ntau ces noj los nws tsis tom ncauj yom, tsis zoo li cov mus yuav tom taj laj na. Chiv tsis tsawv yom, tab sis cov no peb tsis rau cov chiv qab zib ntawd ces nws tsis iab tsis ua li cas li na. Ces kuv yuav mus noj na, kuv tus Tsis Lis chais tau nplais no rau kuv ces kuv yuav mus noj rau peb, nej sawv daws nrog kuv noj thiab, peb noj ua ke seb qab npaum li cas na. Na, kuv noj nplais dib kuv tus Tsis Lis chais na, lub dib los yeej qab zib txaus thiab, tseem yog nws chais rau kuv noj thiab mas ntxiv ob peb yam uas piam thaj rau mas ntshai qab zib heev li na. Qab kawg nkaus li na. Xav noj txiv zaj, xav noj dib pag ces tuaj lub caij no na. Lub caij no mas thiaj li muaj, ho yog tias dhau lub caij no ces tsis muaj thiab yom. Tias ntuj rov los nag no ces cog tsis laib thiab na cov dib no na. Noj tag nrho, tsis tau pov khawv yom. Cov dib no qab zib mas kab nyiam nyiam no, kab thov ib qho ntawm no. Tab sis txog ntawm daim tawv ntsuab xwb tsis tshab rau lub dib. Qab dhau, noj tsis pom khawv li. Xis Lis, koj rov qab chais nplais kuv noj. Noj nplais ib tas tsis tau pom khawv thiab ces noj nplais thib ob na, nplais thib ob loj zog nplais thib ib lawm na. Tsam no ces hnub yuav luag ploj rau tid ces tshav tsis kub yom. Noj dib tas lawm ces yuav tsaus ntuj lawm thiab ces yuav mus tsev lawm na. Es ua tsaug tag nrho cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas nej los caum caum kuv txog lub sij hawm thaum kawg no thiab. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam raug kuv qhov video thiab los thov nej ho pab subscribe rau kuv thiab es lwm zaus kuv yees lwm qhov los yog tias yees qhov tshiab tso ces nej thiaj yog, los yog tias koj thiaj yog thawj thawj tug uas yuav pom kuv qhov video na. Es ua koj tsaug ntau ntau uas nej sawv daws los koom kuv na. Peb mam sib ntsib dua.